Мы нэтыныр зытеухуар Налшык паркырщ. Щхъуантӏагъэкӏэ щӏэгъэна ди Налшык къалэ уардэм. Уэрэдым зэрыхэтщи, адыгэ псоми я вагъуэм паркыр и данэщагъэщ, и налкъутналмэсщ. Паркыр ди цӏыхухэм я псэм щагъафӏэ щӏыпӏэ фэеплъщ, ди лъэпкъ культурэм и зы ӏыхьэщ. Паркыр жыг зэхуэхьэса къудейкъым, абы езым псэ иӏэжщ. Къалэ уэрамыр зэпыбупщӏрэ паркым уибакъуэм нэгъуэщӏ дунейщ. Мыбы гупсысэр хуит щохъужри мэятэ, щӏэблэм я псэр щопхъэ, щӏэблэм я гур щопхъэ, жьыр щызоплъэкӏыж, зи псэ ешам псэхупӏэ къыщелъыхъуэж. Пщӏащэ ӏущащэм, къуалэбзу бзэрабзэм, псы ежэхым я даущ макъым гъащӏэ гугъусыгъум ухашри, дуней дахэм и къуэпсым упащӏэж. ӏэшэлъашэ уэсыбгхэм къапиху салъкъыныр пкъынэлынэм дохьэри, гукъыдэжым къегъэзэж. Паркым куэдрэ фыкъакӏуэрэ? Тхузэфӏэкӏыху дыкъокӏуэ, мы зэмани дыщиӏэм дей зэи къэдгъанэкъым дыкъэмыкӏуэу. Паркыр фигу ирихьрэ? Нтӏэ. Сыт нэхъ уигу ирихь? Фонтан нэхъ сигу ирохь. Паркым фонтан щыволъагъур, аленький цветокыр къэфлъэгъуащ. Итӏани сыт щыфлъагъухэр? Жыг дахэхэр долъагъу. Жыг дахэхэр олъагъур. Паркыр фӏыуэ флъагъурэ? ӏейуэ дигу ирохь. Паркым уи нэгу зыбгъэужь мэхъу, зыбгъэпсэху мэхъу, жьы къабзэкӏэ убауэ щыт мэхъу. Зауэр екӏуэкӏыхункӏэ си нэгум щӏэтащ мы паркыр. Паркыр хэкум и щыщ зы нэхъ дахэ дыдэти, а нэхъ дахэ дыдэр. Мыбы цӏыхум и псэр зыщӏэбэг щӏыпӏэщ мыр. Мыбы нэхърэ нэхъ дахэ сэ къэзмыкӏухьа щыӏэкъым хэку. Рейхстагми сыщӏэтащ, абы нэсыхункӏэ щыӏари. Мы дунейм теткъым абы нэхъ дахэ. Парк псалъэм щӏыпӏэ къыпыхукӏа жиӏэу аращ латиныбзэкӏэ. Жыг хадэ гъэкӏыным и къежьапӏэр жыжьэ щыӏэщ. Илъэс минипщӏ ипэкӏэ мэкъумэшым елэжьыным щыхуэкӏуам, мывэм зэрылажьэ ӏэмэпсымэ къыхащӏыкӏыу щыщыта зэманым хуагъакӏуэ щӏэныгъэлӏхэм. Пасэрей цивилизацэхэу илъэс мин зыбжанэкӏэ узэӏэбэкӏыжым щыӏахэм, къэралхэм, лъэпкъхэм, динхэм хэлъхьэныгъэ хуащӏащ жыг хадэ гъэкӏыным. Гъащӏэр дахэ, зэпӏэзэрыт щыхъу зэманхэм жыг хадэхэр, парк зыкъизыххэр къэунэхурт. Ди Налшык паркри зэманым къыпхыкӏащ, нэхъыфӏи нэхъыкӏи щыхъуа къэхъуащ, ди гъащӏэм зыдигъазэу. Мы къалэр минрэ щийрэ тӏощӏрэ тӏу гъэм урыс быдапӏэу Ермолов и зэманым щыгъуэ яухуауэ щыта Налшык псы ӏуфэм и сэмэгу лъэныкъуэмкӏэ. Къалэр ящӏа нэужькӏэ мы щӏы ӏыхьэр абы къиубыда. Минрэ щийрэ плӏыщӏ гъэхэм щӏэдзауэ мы паркырикӏ тӏэкӏу ягъэдахэу щӏадза, хасэуи щӏадза, тӏэкӏуи къахухьурэ щӏадза. Паркым зрагъэужьу щӏадза, ауэ езы паркым и лъабжьэр щыгъэлъагъуэр минрэ щибгъурэ тӏощӏ гъэхэм иужькӏэ, Совет властыр ухуа нэужькӏэ, хъуа нэужькӏэ, культурэ ухуэныгъэм кърихьа и саулыкъукӏэ паркым елэжьу щӏадзащ, и планировкэхэри жыг щымыӏэхэри къашэу нэхъри зрагъэужьа. Ауэ Иджырей теплъэр а зэманым ирата. Ирата. Нобэ зи ныбжь хэкӏуэтахэм хасащ абы жыг зыбжанэ итхэр. Ауэ абы ипэжкӏэ Ипэжкӏи зэрахьэу щытащ минрэ щийрэ блыщӏ гъэм Хьэтӏохъущокъуэхэ ящыщ зым Хьэтӏохъущокъуэ Тӏохъущыкъуэ а зэманым иӏэ пщӏэм къриубыдыуэ паркыр абы къратыжауэ щыта. Арати, абы лъандэрэ адыгэхэм мыр зэращӏэр Хьэтӏохъущокъуэхэ я паркыу зэращӏэр. Адэкӏэ къакӏуэрэ мы щӏыналъэм теухуауэ мыдей дэ дыздэсысым ипэжкӏэ, дэ дыкъалъхунми а Совет властыр къэхъун ипэжкӏэ жылагъуэхэр иса, абдеж щӏы зэрыпсэ, цӏыху зэрыщыпсэуам и щыхьэтуэ езы парк дыдэм и щӏыналъэм ӏуащхьэжьхэр щыхуозэ илъэс мин ӏэджэ бжыгъэ я ныбжьыуэ. Паркым къыщыкӏ жыгхэм щыгъуазэ дищӏыну делъэӏуащ ботаник щӏалэ, ди университетым и аспирант Чыржын Умар. Мы паркым жыг лъэпкъ куэд щызэхуэхьэса хъуа? Мыбы теухуауэ сыт къыджепӏэфынур? Мис мы паркым Къэбэрдей-Балъкъэрым къыщыкӏ жыгым и ӏыхьэ щанэ щызэхуэхьэсауэ жыпӏэ хъунущ. Абы ипкъ иткӏэ ботанический сад жыхуаӏэм пэлъыту. Апхуэдизкӏэ бейщ лъэпкъкӏэ. Апхуэдизкӏэ жыг бжыгъэкӏэ, лъэпкъкӏэ бейщи, абы пэбж хъуну ялъытэ апхуэдэу. Нтӏэ, паркым жыгхэр дыбгъэцӏыхурэ хуэмурэ дрикӏуэнщ. Мы дыздэщыт жыгым и цӏэр къыджеӏи, адэкӏэ къыпытщэн. Мы иджысту дызэбгъэдэт жыгым и цӏэр пхъэхуей жыхуиӏэращ, березэкӏэ зэджэращ. Мыпхуэдэ жыг лъэпкъыу жыг лъэпкъ пщыкӏутӏ мэхъу. Япэу жыгыр здраупщӏыкӏыжам е лыгъэ здэщыӏа щӏыпӏэхэм япэу щӏыпӏэр нтӏэ къыщокӏ щӏыпӏэр зыубыд жыг лъэпкъыу ябжыр. Нэхъ нэху щӏыпӏэхэр, сытхэр нэхъ фӏэфӏурэ къыщӏэкӏын ар? Нэхъ нэху жьауэ апхуэдэу здэщымыӏэ кӏэщӏу жыпӏэмэ, куэд ӏейуэ жыгыр зызэхуэмыхьэса, жьауэ зытримыдзэ нэхъ нэху. Ди щӏыпӏэм мыпхуэдэ жыг куэд къыщыкӏрэ лъэпкъкӏэ? Ди щӏыпӏэм мыпхуэдэу жыг лъэпкъ лъэпкъыу блы е къыщыкӏыу жыпӏэ хъунущ. Мыбы и хэкуу ябжыр Сыбыр щӏыпӏэхэр, Европэр, Алтай щӏыпӏэхэращ. Мы жыгым и пхъэм и сэбэпкӏэ зэмылӏэужьыгъуэу къагъэсэбэп мэхъу. Умар, мы жыгыжьым и нэгу ӏэджэ щӏэкӏауэ къыщӏэкӏынщ. Сыт и ныбжьу пӏэрэ? Итӏанэ сыт лъэпкъ мы жыгыжьыр? Мы дызыбгъэдэт жыгыр жыгей жыхуэтӏэращ, дуб, дубкӏэ зэджэращ. Мыбы и лъагагъыр метр плӏыщӏ, плӏыщӏрэ тхум нэскӏэ зи лъагагъыу дэкӏей жыг лъэпкъщ. Ныбжькӏэ къапщтэмэ, илъэс щитху, щих уеблэмэ, зэзэмызэ илъэс миным нэскӏэ щыпсэу. Апхуэдиз къагъэщӏу. Нтӏэ, апхуэдиз къэзыгъэщӏ жыг лъэпкъыу Нтӏэ, щытщ. мы ди жыгыжьым дапщэу пӏэрэ? Мыбы пцӏы хэмылъу илъэсищэм зэрыщӏигъуамкӏэ шэч къытомыхьу жыпӏэ хъунущ апхуэдиз къызэригъэщӏар. Икъукӏэ пхъэ быдэу ябж мы жыгей жыг лъэпкъыр абы и сэбэпынагъэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэкӏэ къэбгъэсэбэп мэхъу. Унэлъащӏэ щыпщӏым дежым, кхъухьлъатэ щащӏым дей и пкъыгъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэмкӏэ. Нэхъ быдэ зыхэплъхьэн хуейхэм жыгейм къыхэпщӏыкӏыу. Нтӏэ, нэхъ быдэ зыхэплъхьэн хуейм узытемышыныхьын жыхуэпӏэу къэбгъэсэбэп. Псым дауэ пэщӏэтыфу пӏэрэ мыбы и пхъэр? Езыр пхъэ быдэщ, псым, псыр зэран зыхуэмыхъу, псыӏагъэр ӏейуэ зэран зэмыкӏ жыг лъэпкъыу Къыпыкӏэ ябжыр. щыӏэ мыбым? Нтӏэ, мыбы къыпыкӏэхэр, мыр зэрыбагъуэр и къыпыкӏэхэращ, жылэращ. Адэкӏэ жыгхэм нэӏуасэ дыхуещӏ университетым ди аспирант Гъукӏасэ Заурбэч. Заурбэч, мы ди щӏыбагъым дэт жыг дахащэу къэгъар сыт хъуну? Тӏэкӏу фытепсэлъыхьыт абы. Аубекир, мыр ди щӏыпӏэм къыщымыкӏ жыгщ. Къыщымыкӏ жыгщ, катальпэкӏэ зэреджэр, катальпэ лӏэужьыгъуэхэм ящыщ ди къэралым щыщкъым, хамэ къэралым кърашу мыбы щыхасауэ. Интродуцировать ящӏауэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, ди паркым щыхьэщӏура. Гурыӏуэгъуэщ. Паркыр зэӏузэпэщ зыщӏыр, абы и теплъэр зыубзыхур къалэ зеленхозырщ. Нэгъабэ и щыпэгъэм къалэм къытеуа жьыбгъэм паркыр лъэрыщӏыкӏ зэрищӏар ди нэгу щӏэкӏащ. Нобэ а жьышхуэм и лъэужь мащӏи паркым къинакъым. Абы щыгъуэ жеӏэ зеленхозым и тхьэмадэ къуэдзэ Балъкъэр Арсен, ди цӏыхухэр нэхущым лэжьыгъэм пэрыхьэрти, жэщыбгырт паркым къыщикӏыжыр. Ди паркым езым и теплъэ иӏэжщ, пещэ Арсен, и лэжьэгъухэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм иригушхуэу. Клумбэхэм къатещу лъэпкъым къыдекӏуэкӏ тхыпхъэщӏыпхъэхэр абыкӏэ щыхьэтщ. Мыр уи тӏысыпӏэ нэхъыфӏ дыдэу ара мы паркым дауэ зэрыщытыр къыджеӏэт? Уей, арам, мы паркыр ӏейуэ сигу ирехь. Мы парк дахэ, мыпхуэдэу, мыпхуэдэ парк мы ди къэралым иткъым жыпӏэми хъуну. И къэкӏыгъэр, и дахагъэр, и хьэуам и къабзагъэр сигу ирехь ӏейуэ. Си гуапэу сыкъокӏуэ зэпыт мыбы. Щӏэх-щӏэхыурэ укъокӏуэ? Щӏэх-щӏэхыурэ сыкъокӏуэ. Нтӏэ, мы паркым нэхъ дахапӏэ щӏыпӏэхэр сытхэр нэхъ ущыгъуазэу къыщӏэкӏынущ уэ? Уей, сыщыгъуазэм. Дэтхэнэхэра нэхъ уигу ирихьыр, нэхъ зыщыбгъэпсэхур, уи гур щыпсэхур дэн дехьэра? Уей, си гур нэхъ щыпсэхур мыбы мес мо мыстым стадионым дей укъихьа иужькӏэ Пащӏэ Бэчмырзэ и памятник здэщытымкӏэ мо псы гъунапкъэм кърекӏуэкӏыу, абыкӏэ сыкърекӏуэкӏыу а гъуэгумкӏэ згъэпсэхун нэхъ сфӏэфӏ, псым сехыу а жыгхэм, а къэкӏыгъэхэм адей нэхъ сэ абдей сыщысым, абы сыхэтым нэхъ сигу ирехьыр. Гупсысэнэми, зыгуэрым уегупсысынэми, езы къэкӏыгъэ дахэм уеплъынэми, ахэр псори сфӏэфӏ. Мыбдей березовый мыст хадэ цӏыкӏу иӏэ мо ди нтӏэ, зы гупу зэхэту адыгэ театрым и гупэкӏэ. Ар дахэ дыдэ, ари Щауэцӏыкӏу Залымджэрий Хьэжмырзэ, Хьэжмырзэ и къуэр, абы и жэрдэмкӏэ ягъэтӏысауэ щыта. Сэри жысӏэнуращи, мес ди нэхъыжьыфӏ Тхьэм и нэфӏыр зыщыхуэн Ахьмэдхъан зэрыжиӏауэ, сэри куэд щӏауэ паркым сыкъокӏуэ, паркым ситщ, паркыр фӏыуэ солъагъу, ауэ си щхьэкӏэ мыбы фӏэсщыжынт сэ Хьэтӏохъущыкъуей хадэ жиӏэу. Хьэтӏохъущокъуэ, Хьэтӏохъущыкъуэ жыхуаӏэм аращ мыр хэзысар, аращ мыр зызейр. Иджыри къэс мис мо парк ихьэпӏэм деж Къэбэрдей парк жиӏэу щытащ. Щоджэнцӏыкӏу Алий мыгъуэм и фэеплъ мыбдеж щытащ. Ар сощӏэж, итӏанэ мис мыбыкӏи укӏуатэмэ-щэ, къру дахэ-щэ, псым тесу. Абы ар цӏыкӏухэм ягъашхэу, цӏыкӏухэр абы ялъагъуу, цӏыкӏухэм дэрэжэгъуэ ягъуэту щытащ. Ди щхьэкӏэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, апхуэдэ иджыпсту щыплъагъужыркъым. Мы паркым жыг лӏэужьыгъуэ куэд итщ, кӏей, тхуей, блашэ, итӏанэ чэщей, чэщей щыкъу жыхуаӏэу мис а чэщей модей итщ, хаса къудейуэ. Ну, ар илъэсищэкӏэ, илъэсищэкӏэ къокӏыр. Си щхьэкӏэ мис абыхэм адыгэкӏэ ди фӏэщыгъэцӏэ тезгъэтхэнт. Адыгэкӏэ, урыскӏэ. Хьэтӏохъущокъуэмкӏэ си щхьэкӏэ сыхуитамэ, абы и фэеплъ изгъэувэнт мыбы. Ауэдэу Хьэтӏохъущокъуэ Кургъуокъуэ Къэнжал зауэм дей текӏуэныгъэшхуэ къэзыхьам, мис абы и щӏэблэм щыщ мыр къызэзыгъэпэща Хьэтӏохъущокъуэ Хьэтӏохъущыкъуэ жыхуаӏэри, ар полковникыу, ар цӏыхушхуэу, цӏыху лъэщу щытащ. Абы къытхуигъэнащ абы и фэеплъ мы паркыр. Хьэтӏохъущокъуэ пщым и цӏэр Налшык паркым щӏызэрихьэу щытам, Пщымрэ паркымрэ зэхуаӏуэхуам и пэжыпӏэр зыщӏэр мащӏэщ. Совет зэманым ятхам, къапщтэм нобэрей газет тхыгъэ цӏыкӏухэм уедаӏуэм жаӏэр зыщ. Пӏалъэ гуэркӏэ Хьэтӏохъущокъуэм паркыр ӏэрыхьауэ щытауэ, абы мыхъумыщӏэ фӏэкӏ къимыкӏауэ, уеблэм паркым и тхыдэу адрей ди тхыдэми хуэдэу къэлъытэн хуейр революцэ нэужьыр ара хуэдэу. Мы нэтыныр дгъэхьэзыру щызэхихым, ди университетым и егъэджакӏуэ Габуня Зинэ фӏэигъуэу къилъытащ къыдигъэщӏэну, илъэс тӏощӏ ипэ щӏэныгъэлӏ, еджагъэшхуэ цӏэрыӏуэ Турчаниновым къиӏуатэу зэхихар. Къызэрыщӏэкӏымкӏэ, Хьэтӏохъущокъуэм и зэфӏэкӏрэ и мылъкурэ мымащӏэу хилъхьащ паркым. Абы Къэбэрдейм къыщыкӏ пхъэщхьэмыщхьэ, нэгъуэщӏ жыг, жызумейхэм нэмыщӏ, хамэ къэрал зыбжанэ, Австрием, Норвегием, Данием къригъэшурэ жыг зэмылӏэужьыгъуэхэр паркым щызэхуихьэсат. Турчаниновым зэрыжиӏамкӏэ, ахэм ахъшэшхуэ дыщэу Хьэтӏохъущокъуэм зэрыщӏитам и щыхьэт тхылъхэр архивхэм хэлъщ. Зи гугъу тщӏа псалъэмакъым къыхэщат парк гъэпсыкӏэмкӏэ Хьэтӏохъущокъуэм езым и еплъыкӏэ зэриӏэжар. Хьэтӏохъущокъуэр Налшык паркым и меценату, зи мылъку лъэпкъ культурэм хуэзыгъэкӏуэдыфу фиӏащ адыгэм, жеӏэ Габуня, нобэ псэухэм, хэти дымыщӏэныгъэкӏэ, хэти нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэкӏэ Хьэтӏохъущокъуэм и фӏыщӏэр дгъэкӏуэдыну къемызэгъщ. Къулейуэ уи хьэуа къабзэр, йожабзэ си пкъынэлъынэм, щопэгур цӏыхухэр бзэрабзэу, уэ къуэпсыр я шыкӏэпшынэу, паркышхуэм и дыщэ бзухэр, и уэрэд усыгъэ дахагъэм, мыбы гукъеуэр щобзэхри, псэм зыхегъапщэ щхъуантӏагъэм. Заурбэч, мы къудамийуэ зэгуэкӏа жыгыжьыр сыту пӏэрэ зищӏысыр? Нэӏуасэ дыхуэщӏт абы. Уей, Албичыр, мыр жыг гъэщӏэгъуэн дыдэм, тхуей нэпцӏкӏэ зэджэра? Тхуей нэпцӏ ба? Нтӏэ. Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, хмелеграб. обыкновенный, латиныбзэкӏэ острая carpinifolia. Гурыӏуэгъуэщ. Сыткӏэ гъэщӏэгъуэн-тӏэ мы жыгыжьыр? Гъэщӏэгъуэнращи, третичный реликт жыхуиӏэхэм хохьэ. Ди бжей тхуей мэзхэм хэтщ мыр, закъуэтӏакъуэ. Нтӏэ, реликт третичнэ жиӏэмэ, абы нэхъ тэмэму жыпӏэмэ, илъэс мелуан мелуан щэщӏ, плӏыщӏ жыхуаӏэм хуэдизкӏэ зэманым къыкӏуэцӏрыкӏауэ Зэманым жыпӏэ хъуну мы хъумауэ жыгыжьыр здыщыщ лъэпкъыр. Аращ, Езыми пэжщ. ныбжьышхуэ иӏэу къыщӏэкӏынщ мыбы, дауи. Езыхэри ныбжь Ныбжь хъарзынэ иӏэу ныбжь хъарзынэ иӏэщ, зэрыжыпӏащи. Нтӏэ, а реликт жыхуэпӏахэм нетӏэ бжейри хэтщ. Бжейри хэтщ, тхуейри Тхуейри хэтщ. хэтщ, а ди мэзыжьхэм нэхъ лъабжьэ яхуэхъухэр. Мы жыгыжь абрагъуэр дыгъэцӏыхут. Мыр бзиихущ, липа кавказская, урысыбзэкӏэ жыпӏэм, латиныбзэмкӏэ Tilia caucasica жыхуиӏэра. Мы жыгыр ӏэрысэкъым, мыбы мэз щыӏам къыкӏэлъына жыгыу плъытэ хъуну ныбжьышхуэ иӏэу. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, мыр цӏыхум игъэтӏысауэ къыщӏэкӏынукъым. Цӏыхум игъэтӏысауэ къыщӏэкӏынукъым. Мыр мыбдеж щыта мэзыжьым и щӏэину къэплъытэ хъуну аращ. Нтӏэ. Нтӏэ, ар жыхуэпӏэм а Майскэм дэту жыхуаӏа Пушкин дыдэр зыщӏэсауэ щыта жыгыжьым Нтӏэ. мынэхъыжьым нэхъыщӏэу къыщӏэкӏынукъым мыр, дауи. Уей, зэныбжьу къыщӏэкӏынкъым, дауи. Хуэбгъэфащэм илъэс дапщэ хъун мыр ягъэкӏэ? Зы илъэс щитӏ Къриубыдыну хъуну къыщӏэкӏынущ. къыщӏэкӏын. Паркым и мыхьэнэр куэд мэхъу. Абы хэтщ биологие щӏэныгъэр зэгъэгъуэтынымкӏэ къихь сэбэпри. Зэмылӏэужьыгъуэу къэкӏыгъэхэр, псэущхьэхэр, Нэгъуэщӏыпӏэ щумылъагъунхэр хэту зэрыщыкуэдым ящӏ паркыр еджапӏэ зэӏуха. Апхуэдэу студент гупым паркым дащрихьэлӏащ. Дэнэ мыр къыщывгъуэта? Псы ӏуфэм дей. Паркым озерэ итым. Абдей къыщывгъуэтауэра? Нтӏэ мыр фи коллекцэм хэфлъхьэну арауэ къыщӏэкӏыну? Нтӏэ, мыр дыщеджэ еджапӏэм коллекцэм хэтлъхьэну аращ. Мы жыг хьэлэмэтыр тхуей адыгэбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ граб кавказский, латиныбзэкӏэ жыпӏэмэ Carpinus caucasicus жыхуиӏэра. Ди мэзхэм къыщокӏ мэз тафэми, бгы лъапэхэми. къыщокӏ. Дызыбгъэдэтыр пхъэмыфщ, нэгъуэщӏу тис ягодный. Жыг теплъэуи ар нэхъ мащӏэщ, чыцэуи мэкӏ. Лей нэхъ зылъыса, тхылъ плъыжьым ихуахэм яхэтщ. Икъукӏэ хуэмущ зэрыкӏыр. Ари зы щхьэусыгъуэ хуэхъуащ, и пхъэфӏым нэмыщӏ, пхъэмыфыр къуэтлъхьэжыным зэрыхуэкӏуар. Мы къуацэ цӏыкӏур къуэрэдырэщ, можжевельник жыхуаӏэрщ. Къуэрэдырэм мэзым и щхьэжкӏэ бгы нэкӏухэм ущрохьэлӏэ. Мыри пхъэмыфым ещхьу хуэму кӏырэ ныбжьыфӏ зыгъуэт къэкӏыгъэщ. Паркым гектар щитӏым щӏигъу еубыд. Къэкӏыгъэ зэмылӏэужьыгъуэу паркым ущрохьэлӏэ щэрэ хыщӏрэ. Псэущхьэхэу апхуэдиз уащрохьэлӏэ хьэпӏацӏэ хъумпӏэцӏэджхэр хэмыту. Зи гугъу фхуэтщӏа жыг зыбгъупщӏымкӏэ гъунэ итлъа жыпӏэ хъун мыхъунщ. Зи цӏэ къидмыӏуар нэхъыбэщ, чэщей, жыг делэ, зей нэпцӏ, ӏэней, дыкъуэ нагъ, чыпцӏэ щхьэпэ, нэгъуэщӏ куэди къэнащ. Тхьэмпабгъуэуи жыг гъэгъахэр гухэлъкӏэ къызэщоудыр, псыпсыжу псей зыкъизыхам ӏущащэу холъагъукӏыкӏар, паркышхуэм и дыщэ бзухэр и уэрэд ускъэ дахагъэм мыбы гукъеуэр щобзэхри, псэм зыхегъэпскӏ щхъуантӏагъэм. Адыгэ культурэр жыг хадэ гъэкӏыным хуэхамэу зэрыщымытам, уеблэмэ зэфӏэкӏ телъыджэхэр абыкӏэ зэриӏам и щыхьэту нобэм къэсахэр егъэлъагъуэ, ахэм топсэлъыхь мы къэдгъэсэбэпа кадрхэм щыфлъагъу Зотов Давлет, Адыгей лъэпкъ музейм и лэжьакӏуэр. Зи гугъу ищӏ кхъужьеижьхэр, зи ныбжьхэр илъэсищэрэ пщӏейрэ хъуахэр зэрыдэгъэкӏар наӏуэу уолъагъу. Я лъэдийр зы метркӏэ удэӏэбейм занщӏэу зэкӏэщӏокӏ. Зотовым жеӏэ. адыгэхэм къагъэщӏыфауэ кхъужьей, мыӏэрысей, шэфтал жыг лъэпкъ куэд узхэм пэлъэщу, пасэхэу, кӏасэхэу, щӏымахуэм къыпачыжхэри яхэту, илъэсищэ ныбжькӏэ пхъэщхьэмыщхьэ куэдыкӏей къапыкӏэу. Щапхъэу къехь шэрджэс жыг хадэхэр къэхутэжынымкӏэ цӏэрыӏуэ хъуа щӏэныгъэлӏ Тхьэгъушыр зрихьэлӏауэ щыта кхъужьеижьыр зы тоннрэ килограмм щихрэ къызыпахар. Адэкӏэ Давлет и псалъэмакъым къыхощ адыгэхэм я ӏэужь пхъэщхьэмыщхьэ лъэпкъыфӏ хьэлэмэтыщэхэр Урыс-Кавказ зауэм зэрыдэкӏуэдар. Интернетымкӏэ къыдэкӏ электроннэ журнал гуэрым мыпхуэдэ упщӏэ къызатащ. Сыт фызыщыпсэу щӏыпӏэм и нэхъ дахагъэр сыт, псоми къарихэщхьэхукӏыу сыт фэ фиӏэр, жаӏэри. Занщӏэу сигу къэкӏыжар ди паркрати, куэдрэ сымыгупсысу стха рассказыр зэщхь хъуар Дыщысабийм щыгъуэ дызрагъэплъу щыта индийскэ кинохэм и сюжетхэм ещхьт. Ар сигу къыщӏэкӏауэ иджы сыщӏыжысӏэр индийскэ кинохэми уэ зэрыпщӏэжщи, мо къэкӏыгъэ, къэкӏыгъэкӏэ бейуэ я паркхэр, абы жыгышхуэхэр хэту, уэшхышхуэ къешхыу, уэшхыр къешхыу, лэгъупыкъур къыщӏэкӏыу, а къом, а псори къыщӏагъэлъэгъуэжу зэгуэкӏуа Щӏалэрэ хъыджэбзымрэ къафэ дахэ къыздэфу, уэрэд здыжаӏэу. Мис ауэдэт индийскэ кинохэр. Сэ стха рассказым уэрэд щыжамыӏэ къыщымыфэми, мис зэгуэкӏуахэр, ди щӏыпӏэм щыпсэу щӏалэ хъыджэбзхэр, абыхэм ящыщ куэд мы паркыр кӏуапӏэ зэращӏыр къыхэзгъэщу ауэдэ рассказ стхати, рассказыр зэпеуэ гуэрым хагъэтри, Абыи текӏуэныгъэ гуэр къихьыжауэ ари сощӏэж. Хуабжьу дигу ирихьащ. Къэбгупсысам ещхьщ, жаӏэу апхуэдэу жэуап къызатыжауэ щыта. Мы дызытепсэлъыхьахэм нэхъ хуэкӏуэу зы усэ гуэр къытхуеджамэ, ди гуапэ хъунт. Япэ дыдэу сигу къэкӏыжащ, ауэдэ зы усэ сыкъеджэнщ. Жызумыр гъагъэри бэяужащ. Сэ абы и мэм зыщызгъэнщӏакъым. Сыт сыпэплъакӏэ? Гъэгъэху сежьакъым, зыщызгъэнщӏакъым, сыхэкӏыжащ. Къыпихыр гуакӏуэщи, пщымыгъупщэж, къыздыбохьэкӏрэ мэр илъэс псокӏэ. Зыщызгъэнщӏакъыми, сыхущӏогъуэж, сызэхимыхми. Сыкӏэлъоджэ. Нобэ Налшык паркым нэхъыщӏи нэхъыжьи я нэкӏэ диплъащ. Псалъэмакъ паркым щедгъэкӏуэкӏам хэтшащ щӏэныгъэлӏи, усакӏуи, еджакӏуи, дахукъуэплъащ зызыгъэпсэхухэми. Паркым дыкъыщибакъуэм зыдетхьэжьа гупсысэмкӏэ, нэхъри хьэкъ тщыхъуамкӏэ дыухыжынщ. Паркыр ди культурэм и зы пкъыгъуэщ, ди тхыдэм хэпща ӏуэхугъуэ дахэщ. Арамэ, дызэрыхущытын хуейри хуэфэщэжущ, и цӏэри игъуэтыжыпхъэщ. Цӏыху ӏэрыкӏыу нобэ ди нэгум щӏэкӏ теплъэ дахащэхэм уи фӏэщ ящӏ фӏымрэ екӏумрэ зэрыпэрытыр. Гупсысэ зэгъэзэхуапӏэу, мурад дахэ гъэпсыпӏэу диӏэщ ди Налшык паркыр, ирефӏакӏуэ ар лъэпкъым дэщӏэращӏэу.